Bonjour et bon dimanche. Bienvenue à cette 504e édition de Dimanche Culture, votre magazine culturel hebdomadaire de 11h à midi, un magazine que vous pourrez retrouver en ligne sur le www.r1.mu après la diffusion de cette émission. Ram Ardemoutou, homme d'affaires, diabétique pendant plus de 25 ans, obèse à l'époque et affublé de toutes les maladies, pour son livre Comment je me suis guéri du diabète du type 2, entre parenthèses, sans médicaments, un livre qui raconte ses recettes miracles, justement. Des recettes qui lui ont permis de recouvrer une excellente santé et une silhouette de jeune premier. Il est, parce qu'il est devenu, la meilleure illustration de sa guérison. C'est dur à croire, surtout avec ce titre, Comment je me suis guéri du diabète du type 2 sans médicaments. Pourtant, Ram Ardemoutou, diabétique pendant plus de 25 ans, l'a fait. Il en est totalement guéri et a retrouvé la silhouette de sa jeunesse. Il nous livre dans cet entretien la recette de sa soudaine guérison. Ram Ardemoutou, bonjour. Bonjour. Bonjour les auditeurs. Mo ena ou liv an me, Comment je me suis guéri du diabète de type 2 sans médicaments. Bon, dabor, mo gagn sok mo'nn trouv. Mo ti konn ou gro, gra, vilin. Aster la, ou sorti dan enn fim, on dirait Les Feux de l'amour, on dirait, non, enn akter la, non? C'est gentil, c'est gentil. Me, an tou ka, mo, saki mo kapav dir tou bann oditer ki pe ekout mwa, sirtou bann dimoun ki obez, zot swiv sa prinsip ki ena dan sa liv la, zot swiv sa, e pa tarde koumans fer li. Nou fer lansman le liv le 10 décembre, jeudi prochain. Apartir le 11, kouma zot gagn liv la, pa tarde, zot si, zot pou vinn parey. Tou zot bann lagres, tou bann dimoun obez, swa la sa bann lagres la, swa la pou ale. Zot pou gete zot servo, zot bann zong, zot bann inflamasion, tousala pou ale. E zot ena pou fer, zot bizin ena sel kiksoz, saki mo demande, bizin ena determinasion, volonte avek inpe sakrifis. Ale, Ram, nou koz lor le liv tel quel. Comment je me suis guéri du diabète de type 2. Oui. Bon, nou explike ki ete type 2 la, voilà, ki diferan di type 1. Mwa, nou definir type 2 la ki ete. Personelman, mwa, mo ti ena diabet type 2, ki 90 % dan tou bann diabet, hein. Mo ti ena diabet type 2 pandan 25 an. Aster la, ki ete diabet type 2, avek, ou kone, ki petet enn pake dimoun pa kone, nou ena sis kalite tip diabet ki existe dan lemond. Tou dimoun konn diabet tip 1, diabet tip 2, nou ena sis kalite diabet. Sa sis kalite diabet la, nou, biensir, nou ena tip 1, nou ena tip 2, apre nou ena enn diabet ki apel LADA, Latent Autoimmune Diabetes for the Adult. Bann dimoun ki apre 35 an. Mintnan, ena dimoun 60 an osi pe koumans gagn sa. Ena enn diabet ki zot, so, ant tip 1 ek tip 2, nou apel li diabet tip 1.5. Ram, si nou al dan sa direksion, nou mor la, nou pas lanwit. Wi. Explik ki ete tip, ou liv se tip 2, ki ete tip 2 la? Dakor. Diabet, par kont, sa ki mazorite diabet, ki 90 %, se diabet tip 2 ki mazorite ki dimoun ena, ki ete, sa, ou pankreas telman inn prodwir insilinn, prodwir insilinn, prodwir insilinn, ziska bann dimoun la, zot ena tro boukou insilinn dan zot lekor. Sa enn. Aster la, telman ou pankreas inn prodwir, prodwir, finalman, ou pankreas inn fatige. Lerla, moter, kouma enn moter. Li kouma enn moter, inn fatige, lerla, li prodwir mwins insilinn. Sa deziem. Avek trwaziem, telman li fatige, ziska li kapav mor, li pa prodwir insilinn, lerla li vinn diabet tip 1. Me li pli danzere, sa, on dirait. Sa li danzere, nou bizin fer insilinn, me selman si ou adopt sa bann prinsip dan sa bann liv la, ou pou diminie ou insilinn par de tier. Me par kont, mintnan, pou diabet tip 2, ki nou pe fer mintnan, pe donn nou tonn de medikaman. Biensir, kan ou ena diabet tip 2, so bann konplikasion, se ki fer ou gagn ou tansion vinn for, ou ena tansion, ou trigliserid, li vinn tre, tre ot, ou HDL ki bon kolesterol, li vinn ba, avek ou to disik, li vinn ba. Samem ki apel sink kiksoz pou nou metabolic syndrome. E bann diabetik, dan sa sink la, zot ena kat a sink. E savedir, zot leta de lasante tre, tre, tre move. Vwala ki ete diabet tip 2. Mintnan, ki pe fer? Pe donn nou medikaman. Nek pe donn nou tonn medikaman, medikaman ki pe fer, li pe zis bes ou to disik. Sa tousel ki medikaman. E diabet tip 2, ninport ki diabet, se pa enn medsinn ki ou to, zis lor blood sugar, lor to disik sa. To disik, se enn sinptom. Diabet, so malad, se enn maladi ki ena tro boukou insilinn, ki rezilte avek high blood pressure, ou to disik monte, e rezilte avek boukou lagres. Se sa maladi la. E nou'nn trouve, diabet, it's a diet disease, e bizin geri par diet, pa par medikaman. Ou pe pran tou sa tonn medikaman la, kouma mwa, mo'nn pran pandan 25 an. Me kifer mo'nn al gagn heart attack, kifer dimoun pe gagn ampitasion, kifer dimoun pe fer dializ lerin, kifer dimoun pe gagn fatty liver, fwa gra, ou kone fwa gra, bann la mem dump dan sa bann kanar la pou gagn fwa gra pou vann as delicacies. Eski ou le vann ou lefwa osi as delicacies? Alor, Ram, ki manier ou dekouver ou gagn diabet? Ofet, 25 an de sela, biensir, mo santi mwa... Il faut dire ki ou ena mintnan 67 an, hein? 67 an. Mo santi mwa pe vant inn koumans gro, sak fwa manze 5 a 6 fwa, fatige. E manz mal. Manz mal, manz tou kalite junk food. Gonaz, gonaz. Gonaz, sa la mo pou dir sa osi. Lerla fatige ou gagn somey. Lerla mo al get mo dokter. Mo al get mo dokter, lerla inn fer mwa fer tes, inn trouve mo to disik ot. Ti a konbien apepre la? Sa lepok la, ti apepre 8.5, 8.8, gramatin. Ah, ok. O depar. Ofet, mintnan, sa ki nou fer, nou to disik bizin 5 pwin, pa plis ki 5.6, 5.7. Sa, e ou HbA1c ki pli inportan. To disik nou pa tro pran kont parski ou kone, li monte, desann pandan lezour sa. Sa, par kont, sa HbA1c la ki inportan. Me pa zis sa tousel, pou diabet, nou ena nef tes pou diabet. E malsans, ena zis trwa ki fer dan Moris, sink tes pa fer Moris, nou bizin avoy Lafrans. Dayer, pandan 3, 4 mwa, mo'nn avoy tou tes Lafrans parski mo'nn anvi chek enn pake zafer dan mo lekor. Me tousala pa fer, lerla, me pe donn nou medikaman, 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 me finalman... Donk, kan dekouver ki ou 8.5 la, li grav, lerla? Wi, lerla, biensir, la, diabet la pe koumans vini, lerla. Vreman, gagn frison la, mwa, mo ti... Non, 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 non. Apre, ena kout, parfwa, mo cheke, li 16, li 10, li 12, tousala, li, pandan sa lepok ki mo pe dir ou la, li vinn tousala. Lerla, kouma inn ogmante, inn ariv lor 14, 15, lerla dokter inn koumans donn mwa insilinn. Me nou poz ou enn kestion, me kouma bann la pe tret diabet dan Moris ou mem dan lemond, nou pe donn ou medsinn zis pou bes ou to disik. Li parey kouma, e kouma mo dir, to disik la, se enn sintom. Li parey kouma dir ou gagn enn abse, sa abse la inn donn ou enn lafiev. Pe donn ou medikaman pou bes sa lafiev la. Me pa pe touy sa maladi ki apel abse la, pa pe touy li, samem ki nou pe fer ek diabet. E pe donn ou medsinn ziska ou mor, ou gagn tou konplikasion, ou mor. Aster la ou ena boukou insilinn dan ou lekor, kouma mwa mo ti ena, pe donn ou met insilinn ankor dan ou lekor. Li parey kouma dir nou pe donn enn dimoun alkolik, donn li lalkol ankor pou tret li. Vwala kouma pe tret diabet, vwala kouma nou pe trete. Alor la, ou deside pou aret pran medikaman? Depi la fer 6 mwa, sa ve depi 4 mwa, premie 2 mwa, kouma premie 2 mwa, mo'nn fer sa bann zafer la, premie 2 mwa, inn arete medikaman net. Premie 2 semenn, arete insilinn, apre 1 mwa, medikaman vinn enn sel, apre 1 mwa edmi, 2 mwa, okenn medikaman pou tansion, okenn medikaman pou kolesterol, okenn medikaman, zero medikaman, mo pran zis mo vitaminn. E mo konsey tou dimoun, sirtou akoz Covid, tousala, pran vitaminn D3, 2000 miligram par zour, avek 1000 miligram vitaminn C, avek vitaminn zinc sulfate. Zot bizin pran sa toulezour, sirtou akoz Covid, parski sa protez nou immune system, sa. Alor, donk, kan ou'nn aret pran tou sa bann medikaman la? Inn gagn la, nou pe koz sa, inn gagn apepre 4 mwa. Ok, 4 mwa. Inn gagn 4 mwa la. 4 mwa ki ou'nn sanze koumsa la? Vwala, e selman, bon, mo adopte sa dan liv la, kouma zot pou trouve. Bon, mo dir li pa fer nanye. Nou ena sink kitsoz ki nou bizin fer pou geri diabet. E pa zis geri diabet, e bann dimoun ki obez. Aster la, avan mo vinn lor la, ou kone enn dimoun kan li obez, kouma li gagn insulin resistance, li ena boukou risk pou gagn malad leker, pou gagn Alzheimer e pou gagn kanser. Sirtou kan ou bien gro, ou ena, ou tre risk pou gagn kanser. Me medikaman, sa bann medikaman ki pe pran la, pa pou geri ou. Pe zis bes ou to disik. Vwala sa ki mo kapav dir lor diabet. Yes, tell me. Alor, pou bann dimoun ki pa konn ou, dimoun kapav pa krwar, seki mwa, mo ti konn ou avan. Vwala. Mwa, tou dimoun gagn sok, Vwala. Jean-Marie Harrison, gagn sok, inn trouv ou, ki tay, latay konbien? Non, par exanp, la, mwa, mo gard mo lekor, avan mo ti 78 kilo, la mo gard li 64, e mo BMI 20.5. Ou kone, ou BMI se 18.5 a 25.5, bien. Mwa, zis omilie, kwa. Mwa, mo gard li omilie, zis mo gard li omilie. Mo pa le pran okenn kilo, enn, mo pa pou diminie okenn kilo, li pou res koumsa mem. Alor, il faut dire ki ou swiv enn rezim osi. Wi, wi, dapre dan sa liv la ki mo explike. Enn lot zafer osi, mo montre, zis pou montre par prev, mo montre dan liv la, mo tes disan HbA1c avan avek medikaman, e 3 mwa de sela, 3 mwa de sela, mo HbA1c ki li 5.7. Mo montre dan liv la osi, zis pou, e mo konfirme. Ou kone American Diabetes Association, Australian Diabetes Association, dan zot rapor, zot dir ou koumsa, parey kouma enn pake dimoun ti krwar, mwa osi mo ti krwar, ki diabet enn maladi kronik e progresif. Bizin tret li, pa geri, hein, bizin tret li avek medikaman ek insilinn. Ou kone sa bann NGO la, zot finanse par sa big lindistri farmasetik avek sa bann food industry la. Ou bizin manze, malad, pran medikaman pou sa bann la. Zot, 1 poursan, 1 poursan pe kontrol 99 poursan lapopilasion dan lemond. Vwala. Ou bizin manze, malad, pran medsinn ziska ou mor. Alor, zisteman, bann la kapav dir, be, ou pa enn medsin, ki manier ou vinn koz avek otan dotorite? Vwala. Vwala. Mo pe koz ek lotorite parski apre, ou kone, ler mo'nn fini fer mo surgery, mo oper leker, pandan mo'nn koumans reflesi, medite, medite, lerla mo dir koumsa, be kifer dimoun malad? Kifer 75 poursan lapopilasion pe viv ek medsinn? Mwa, pandan 3 an edmi, mo'nn les tou biznes enn kote, mo al koumans fer tou kalite resers avek bann siantis dan Lamerik, dan Kanada, dan Lostrali, interakte ek zot par WhatsApp, avek mail, e mo'nn etidie apepre 3000 rapor bann resers ki'nn fer lor diabet avek lezot maladi. E parfwa, ti ena de trwa rapor ki manipile isi par lindistri farmasetik. Mo'nn etidie tousala, e finalman, mo'nn adopte li lor mwa, mo'nn koumans fer li, lerla mo'nn geri, ler mo dir koumsa, nou ena 250 000 dimoun ki diabetik dan Moris, nou ena 150 000 dimoun ki pa kone zot pre-diabetik, ki pou vinn diabetik, sirtou kouma zot koumans inpe obez. Mo dir koumsa, les mo partaz sa lapopilasion avek led media, avek led petet minister, avek tou dimoun. Mwa, mo dir koumsa, mo pou sov mo parti de lavi ziska mo mor, lor sa size la, mo bizin fer, nou gete, nou bizin geri tou sa bann malere la. Sirtou, nou kone ki sa kalite depans sela sipoze. Pou mwa, pandan, zis pou enn ti, pandan sa 25 an la, mo'nn fer mo kalkil, inn kout mwa 2.8 milion roupi. Including loperasion tou. Vwala. Me alor, ki premie reaksion ou medsin ki ti pe tret ou? Wi. Non, sinserman, mo pou dir ou enn zafer, pandan 25 an, mo kone kouma tretman ki mo'nn fer, et cetera, et cetera. Sinserman, ler mo'nn fini, tousala, mo pa'nn mem al oze al get personn. Mo pa'nn le al oze. La, ler liv la sorti, enn pake pou telefonn mwa. Ou kone, parfwa, mo kapav dir, mo pa blam bann dokter. Sa ki zot aprann dan, sa biolozi ki zot aprann dan medical school pandan lane 90, pandan lane 2000, tousala inn sanze sa. Avan ti 2 plis 2 est égal à 4, aster la 8 retir 4 est égal à 4. Sa, mo pa, ena lot manier, ena lot paradigm. Tou inn sanze aster la. Le problem, se ki sa ki bann medsin pe fer, sa ki nou pe fer, nou pe vinn akademik, nou pa pe vinn practitioners, nou pa pe get the root cause of the disease, rasinn maladi la. E rasinn, ek tou bann obstak, epi nou pe geri li, nou pe geri zis sinptom. Parey, ou kone kan ou gagn diabet, ou gagn tou sa bann konplikasion la, et cetera. Premie zafer ki ou fer, ou pa ou blam oumem ou, ou pa ou blam dokter, ou blam diabet la, diabet enn bezer malad. Parey kouma zot pe fer kanser la. Mo prosenn liv petet pou lor kanser, dializ avek immune system. Parey kouma zot pe fer kanser la. Sa pov madam, sa pov dimoun ki gagn diabet la, li pou mor apre 5 an. Ler li pe mor ek 5 an, pa ek kanser ki li pe mor. Li pe mor avek sa immunotherapy, radiotherapy, chimiotherapy avek high dose of steroid. Fer sa bann dimoun la vinn kouma enn mor vivan, tou bann bon selil dan zot lekor inn mor. Iminite, metabolic syndrome, tousala se zero. Se sa ki pe, mwa, mo apel sa bann tretman la, mo apel sa lasam a gaz, pe amenn ou dan lasam a gaz. Si ou'nn trouve ou'nn gagn kanser, Pa al dan sa bann lasam a gaz la. Ena lezot tretman mintnan, nouvo sistem inn vini, kapav geri kanser san okenn kas. Alor, Ram, rapidman ankor, parski nou ena tre pe de tan ki reste. Yes. Ki ou rezim mintnan zordi la, la? La, get, depi gramatin, depi gramatin. Get par exanp la, pou mwa zordi la, yer swar mo'nn manze 6 er, tou le 18 er manze. Tou le tanto mo manze 18 er, 6 er PM. E zordi la, mo'nn manze, e la, zordi swar ki mo pou manze 6 er PM, sa ve dir ou pa manz nanye depi gramatin? Sa ve dir mo'nn fer 22 er de tan fasting. Sa ki mo pran, mo pran mo delo avek disel. Le matin? Le matin, mo pran mo delo avek inpe sitron, apre mo pran, dan lazourne, mo bwar delo disel, avek mo pran mo dite ver avek dite nwar, san disik, san dile. E mo bwar sa. Ou bizin manz kiksoz? Non, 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 non. Ou kone, ou kone, parey kouma mo dir ou al galoup 100 kilomet. Ou bizin koumans galoup 100 met, 200 met, 300 met. O depar, premie enn zour, de zour, ou pou santi enn tipe. Enn ti malez, enn ti malez. Enn ti sa, me selman, ale, ale, ou pou trouve. Ou pou trouve, ler ou pe manz sa bann manze ki mo'nn dir dan sa bann liv la, mo pe dir ou manz bon manze, hein. Sa ki ena dan sa liv la, ou pou ena enn zafer ki apel hunger hormone ki pou bese. Sa ve dir, ou pou ena bann satiete dan ou soz, ou pa pou anvi manze. Parfwa, enn fwa par mwa, mo fer de zour karem, 48 er, 48 er tan, mo pa manze. Ah, la, mo pe esey kalkil fer enn demars la, petet. Zis pou, sa se pa pou mwa la, hein, mo pe fer sa, ou kone kan ou fer sa bann fasting la, se pou ou servo. Ou servo vinn mari, mari solid avek ou gagn pake bann bienfe dan ou lekor. La, lane, le mwa prosin, kouma desam fini, an zanvie, mo'nn deside pou fer 5 zour fasting avek delo, avek mo dite. Ou kapav bwar trwa, de dite ver, de dite nwar par zour, sa si li bien, bien bon, sirtou bann dimoun gagn kanser, tousala, li bien, bien bon. Vwala, se tou. E mo dir ou, fransman, mo pe gard karem, mo pa pe manze, me gramatin, mo pe leve, mo pe fer 1 er tan barbel. Lenerzi la, inn explike dan liv kouma lenerzi la vini sa. Ou ena 200 000 kalori lenerzi dan ou lekor. Koumsa la, hein? Alor, mwa, mo panse... Masans 15 minit, non, non, pa grav. Dernie kestion. Yes. Meyer promosion ki ou kapav fer pou ou liv, se oumem. Vwala. Hein, kan ou montre dimoun. Mo espere ou ena foto before and after. Wi, bien sir, bien sir. Hein? Bien sir, bien sir. An tou ka, mwa, an tou ka, mo foto avan, mo pa anvi gete. An tou ka, mersi, Ram Marimoutou. Mersi, bann oditer, me semenn prosenn, zedi le 10, nou pe fer lansman liv. Apre, tou dimoun bizin enn kopi sa liv la. Mersi, Ram. Et nous sommes arrivés à la fin de cette 504e édition de Dimanche Culture, votre magazine culturel hebdomadaire de 11 heures à midi, un magazine que vous pourrez retrouver en ligne sur le www.r1.mu immédiatement après la diffusion de cette émission. Ont participé à cette 504e édition Thierry Maquet, Ram Mardemootoo, Henri Médan et Jean-Claude Dantier. Cette émission a été réalisée par Finlay Salès et mise en onde par Andy Bignou. Si vous êtes à table, je vous souhaite un excellent appétit, comme je vous souhaite un excellent dimanche à l'écoute de Radio One. Quant à moi, eh bien, je vous retrouve dès mardi matin à partir de 8h30 pour l'édito du jour. En attendant, ciao. Radio One.